Songon hata ni umpasa ma dohonon, sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Sai sahat ma hamu tu joloan ni ari on, leleng mangolu jala tongtong diramoti Tuhan. Amang parguru porkes i, asa pasahat hami songon ulos nami on, baen hamu ma na hombar tusi. Horas. Horas. Adong dope bona. Bona, adong dope, maju, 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 maju. Kop sampe tu tingki on di na pasahathon ulos taripar hita tu sude tu angka pamoruonta. Di siala ni i, di hita pomparan ni ompunta Toga Sitinjak, asa tapasahat ma angka pasupasu na uli, pasupasu na denggan tu sude angka pamoruonta. Asa sahat ma songon nidok ni natuatua, pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Manang tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan angka parsaulian, tongtong ma dipasupasu Tuhan. Amang pande nami. Unang mandok-andok hamu. Gabe. Baen hamu ma sampur marorot i. Oke, bawa kursinya, bawa kursinya, bawa kursinya masing-masing. Di tingki tarbortik ulaonta on, amangboru, dilean hamu do tingkimu dohot gogomu. Tarlumobi ma di ulaonta sadari on. Alani i, amangboru, namboru, Tuhanta ma na saluhutna mambalashon i di hamu na mangkolojaon ulaon na nidongan tubumuna. Dison ro do hami pasahat ulos na ganjang, ulos torop rambu, ulos na dobal. Mangido tangiang ma hami tu Amanta Martua Debata, ditambai ma di tongatonga ni keluargamu angka salias ni roha. Ganjang ma umurmuna, dao ma nang parsahiton. Asa songon nidok ni natuatua, sai dipantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Asa sahat-sahat ni solu sahat tu bontean, sahat diboan holena. Dipasahat hami ulos herembang on, ulos na ganjang, ulos na hapal sitorop rambu. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Amang pande nami, naeng pasahatonnami ma ulos herembang, i ma tu na mangkolojaon ulaon sadari on, tu protokol dohot parsaut. Baen damang ma musik na hombar tusi.